Samfélagið brást börnum í viðkvæmri stöðu með því að senda þau á vistheimili á Hjalteyri í bæjarstjórn á Akureyri. Fólk sem dvaldi á heimilinu lýsir kynferðisofbeldi og öðru ofbeldi. Umsjónarmaður sanngirnisbóta kallar eftir opinberri rannsókn. Lögreglan í Wisconsin í Bandaríkjunum hefur ekki gefið upp ástæður árásar á jólahátíð í bænum í gær. Maður ók bíl á gangandi vegfarendum með þeim afleiðingum, 5 létust og á fjórða tug slösuðust. Blóðtaka fylfullra mera hér á landi gróft dýraníð sem þarf að banna strax, þetta sé í dýraréttar lögfræðingur. Alþjóðleg heimildarmynd máli var frumsýnd í dag. Alþingi verður sett á morgun og hefur ekki verið jafnlangur tími frá kosningum til þingsetningar í meira en 30 ár. Atkvæði verða greidd á 50 dagum hvort kjósa í aftur í Norðvesturkjördæmi eða seinni talning látin gilda. Yfirlækni fæðingarteymis Landspítala segir bólusetningu þungaðra kvenna skipta sköpum. Þær drægi úr líkum á meðgöngu eitrun fyrirburafæðingum, keisaraskurðum og andvanafæðingum COVID-sýktra mæðra. Komiði sæl. Frásagnir fólks af kynferðisofbeldi og öðru ofbeldi á vistheimili á Hjalteyri eru hræðilegar, segir bæjarstjórinn á Akureyri. Kallað eftir opinberri rannsókn á þeirri meðferð sem börn sættu þar. 8-10 börn dvöldu á heimilinu. Á Hjalteyri ráku hjónin Beverly og Einar Gíslason vistheimili fyrir börn frá 1972 til 79. Í fréttum stöðu 2 í gærkvöldi voru frásagnir fólks sem dvaldist á heimilinu í æsku af illri meðferð og kynferðisofbeldi sem þau sættu urðu vitni að. Jón Björnsson var félagsmálastjóri Akureyrabæjar eftir að heimili tók til starfa. Heimili var með starfsleyfi frá barnaverndarráði sem þá var og Arnarneshreppi. Foreldra barna á heimilinu kvörtuðu til Akureyrabæjar. Þó kom ekki fram þá nein kvörtunum neina kynferðislega misbeitingu eins og núna hefur komið fram. Enda hefði það náttúrulega sjálfsögðu verið þá nefnt í kvörtunni til barnaverndarráðs og í öðru lagi þá hefði það leitt bara til þess að samstundis hefði verið kært til lögreglu. Jón tilkynnti máli til barnaverndarráðs og óskaði eftir rannsókn. Mér fannst þetta ekki verið að teki alvarlega. Það var miklu meira að viðbröðin bentu til að menn vildu sópa þessu svolítið undir teppið og láta alla vera góða og ekki og sættast eins og þetta væri einhver deilumál sem það ekki var. Það fór ekki fram nein rannsókn. Þannig að það kom fulltrúi frá barnaverndarráði til Akureyrar gagngert til að eiga fund með þér út af þessum kvörtunum þínum. Já. Það kom fram í fréttastöð 2 í gær að Ólafur Skúlason Það þá var ekki orðin biskup hefði verið komið þá norður, þetta er það vantilega verið hann sem kom að hitti þig. Já, hann satt í barnaverndarráði þá. Þannig að þú fjast bara þá tilfinninguna að það ætti bara að eyða þessu máli, það ætti ekki að gera neitt í þessu. Einlega ekki bara á tilfinninguna, það var jú ekkit gert með þetta. Mér ekki kunnugt það, en ég held að starfsleyfi heimilisins og Hjalteyri hafi aldrei verið, þau hafi aldrei verið svift í leyfi. Þau sem vistu voru á heimilinu á Hjalteyri eiga ekki rétt á sanngirnisbótum þar sem vist heimila nefnd hefur ekki rannsakað heimilið. Fjöldi fólks sem vista var á hinn ýmsu heimili æsku og þjáðist þess vegna hefur ekki fengið það viðurkennt. Ég hef á þessum 11 árum rætt við fjölda fólks og fengið fjölda bréfa og annarra gagna þar sem að fólk hefur rakið þessa raunir sína. Það engin spurning að fjöldi fólks sem að á mjög sátt að binda vegna þess að það hefur ekki fengið neina viðurkenningu á þeim miskjörðum sem það hefur orðið fyrir. Halldór segir að fjöldin skipti tugum. Frásagnir á heimilinu og Hjalteyri séu trúverðugar. Það hljóma mjög trúverðugar og sérstaklega vegna sem ég búin að heyra svo margar frásagnir frá svo ótrúlega mörgum aðlum við ólíkar aðstæður. Bæjarstjórinn á Akureyri hafði ekki heyrt frásagnir á óbeldinu og heimilinu og Hjalteyri fyrir í gær og segir þær sláandi. Þótt sveitarfélagið hafi ekki komið að rekstri heimilisins, harmi bærinn að börn hafi verið sendangað. Samfélagið og öll kerfi hafi brugðist börnum og fjölskyldum í viðkvæmri stöðu. Jón vill að stjórnvöld láti rannsaka heimilið á Hjalteyri. Mér finnst ekki sanngjarnt annað en þetta heimili fari núna í samskonar skoðun eins og önnur þar sem að svipað hefur komið upp hafa sætt. Já, ég held að sé alveg fullt tilefni til þess, sérstaklega í ljósi þess sem hefur komið frambar á síðustu 2-3 árum. 5 eru látin og 40 slösuð eftir að maður ókinn í skrúðgöngu í Wisconsin í Bandaríkjunum í gær. Lögregla hefur ekki staðfest hvort árásin var viljaverk. Skrúðgangan er árlegur viðburður í bænum Waukesha, þar sem ríflega 70.000 manns búa.
Þegar bæjarbúar marsiruði vel æfðum atriðum eftir aðalgötu bæjarins, skar hann sig úr rauði jeppin sem ekki var á ofsa hraða eftir breiðgötunni. Mikil mildi þykir að þessi dansklæða stúlka varð ekki fyrir bílnum sem hér sést bruna framhjá henni. Önnur voru ekki eins heppin. Fimm eru látin og fjórða tug voru flutt á sjúkrahús eftir að bílstjórinn ók inn í mannhafið. Hann er talin hafa verið á 60 til 70 km hraða. And I could see kids just laying on the street, people putting blankets over them, trying to attend to them, kids screaming on the sidewalks and not really knowing what happened. My mom said that she saw an SUV just kind of plow through, hit a kid. I could see her laying in the middle of the intersection. Lögregla með mann í haldi vegna málsins en ekki vitað hvort árásin var gerð að ásetningi eða hvort ökumaðurinn var á flótta með fyrrgreindum afleiðingum. A parade is a celebration for our community. Today our community faced horror and tragedy in what should have been a community celebration. I'm deeply saddened to know that so many in our community went to a parade but ended up dealing with injury and heartache. Allt skólahald féll niður í Vokísa í dag og öllum sem þurfa á að halda boðin áfallahjálp. Nú bandaríski fjölmiðlagreina frá því árásarmaðurinn sé 39 ára bandaríkjamaður að nafni Darrell Edwards Brooks. Honum mun hafa verið sleppt úr fangelsi fyrir tveimur dögum og auk þess yfir höfði sér aðrar ákærur á borði heimilisofbeldi. Lögreglan í Wisconsin hefur ekki viljað staðfesta hver árásarmaðurinn en ætlar að halda blaðamannafund nú í kvöld. Dýraréttar lögfræðingur segir matvælastofnun ekkert hafa aðhafst árum samanvarðandi blóðtöku fylfiltra hryssa sem hann segir alvarlegt dýranýð. Heimildarmynd alþjóðlegra dýraverndarsamtaka blóðmerar var frumsýnd í dag og samtökin krefjast þess að blóðtaka verði bönnuð. Við vörum við myndunum sem eru í þessari frétt. Árni Stefán Árnason, dýraréttar lögfræðingur, hefur gert athugasemdir við blóðtöku úr 5.000 fylfullum merum af ríflega 100 bæjum hér á landi í meir en 10 ár. Blóðtakan gerð til að vinna hormónið PMSG sem svo notað í svínarækt til manneldis. Svissnes dýraverndarsamtök höfðu samband við hann fyrir nokkru en þau frumsýndu í dag heimildamynd blóðmerar. Myndin nú aðgengileg á YouTube. Það sem birtist í þessari mynd bara hrottaskapur gagnvart blóðmerum sem eru notaðar og smalað í bása. Þetta allt saman hálf vilt dýr og það ekki komist hjá því miður að komast tóna fram við þau eins og gert þarna með því að berja með baröflum og annars líkt. Og það það sem að kemur fram í þessar mynd, það sem okkur grunaði, en þessum erlendu aðlum var bannað að sjá fyrir einu og hálf ári síðan, komu síðan aftur með faldar myndavélar og þetta efni sem var aflað. Hann segir að minnst sex laga ákvæði dýravelferð séu brotin með því sem sést í myndinni. Hérna sjáum við núna á þessu myndskeiði mann ganga með baröfli að berja merarnar til þess að koma þeim inn í blóðtöku básana. Þetta tekið núna í haust með földum myndavélum. Hérna sérðu hunda verið elta dýrin og bíta á. Þessi meri, henni áttur að líða svo illa að hún fellur niður á lokum og hangir á haustnum í múlnum einum. Hún fyrir full eða búin að eiga fól, allt skiptir ekki máli hvort það Núna sérðu væntalega starfsmanninn eins og sást lemjana. Matvælastofnun lítur málið alvarlegum augum og Sigríður Björnsdóttir dýralæknir hrossasjúkdóma þar á bæ segir að það sem framkom í myndinni hafi ekki sést í eftirlitsferðum stofnunarinnar. Nú verði málið rannsakað og ákvörðun tekin hvort það verði kært til lögreglunnar. Ég tek ekki marka matvælastofnun í þessu. Þau eru búin að vera með þetta síðan 2003 undir sínu eftirliti og það hefur búið að upplýsa matvælastofnun þetta. Löng áður en myndin var sýnd og áður en myndefni var tekið. Þannig að það bara mitt svar. Ég ber ekki traustið þeirra stofnunar. Árni vill banna blóðtöku meira hér á landi eins og Evrópuþingið sé búið að álykta. Þetta eitthvað sem að Alþingi verður að taka til skoðanar og matvælastofnun verður að hlusta á. Þetta ekki framkvæmalegt með öðrum hætti en fram kemur í myndinu. Það sem fram kemur í myndinu er hreint og beint dýra nýði á. Þetta bara svona 40 ár. Íslenska fyrirtækið Ísteka framleiðir umrætt hormón úr hryssublóðinu. Það hefur sent frá sér yfirlýsingu þar sem segir að vinnubrögðin sem sjáist í myndinni séu óviðeigandi og ólíðandi, svo sem eins og notkun járnstanga, harkaleg notkun timburbattinga og glefs hunda. Vinnubrögðin uppfyll ekki ströng skilir dýravelferð, hafin sér rannsókn á byrgjum og umræddum atvikum. Hver bóndi hann myndi missa 430 evrum sem hann fær greitt fyrir hverja meri í blóðtöku. Þetta milljarða velta hjá Ísteka.
þetta, ef þetta verður lagt af, þá hverfur þetta úr umferði á. Atkvæðagreiðsla verður á Alþingi á 50 dögum. Niðurstöður kjörbréfanefndar vegna talningar í Norðvesturkjördæmum, hvort kjósa eigi aftur í kjördæminu eða hvort seinni talning verði látin gilda og þar með eru útgefin kjörbréf gild. Formaður nefndarinnar segir of snemmt að segja til hvort atkvæði falli þvert á flokka. Alþingi verður sett á morgun og hefur biðin frá kosningum til þingsetningar ekki verið lengri síðan á 9. áratug síðustu aldar. Undirbúningskjörbréfanefnd hefur fundað nánast daglega frá 4. október vegna talningar í Norðvesturkjördæmi. Nú komið að úrslitastund því greinargerð nefndarinnar verður lögð fram á morgun þegar Alþingi verður sett og búið verður að kjósa kjörbréfanefnd sem fær niðurstöðu nefndarinnar í hendur. Miðað við stöðuna í nefndinni núna þá eru líkur á því að það verði líklega 2 tillögur sem koma en við erum ennþá að ræða þetta þannig að ég ætla ekki að fjalla þær neitt núna. Hefur aldrei komið til tals hjá nefndinni að telja í þriðja sinn? Við fórum vettvangsferðir í Borgarnes til þess að reyna að átta okkur á frávikum og átta okkur á því hvað væri í raun og veru í kjörgögnunum. Þessar athuganir okkar gefa ekki tilefni til þess að fara í þriðju talninguna. Eftir að forseti Íslands hefur sett Alþingi á morgun og búið verður að kjósa kjörbréfanefnd verður fundi frestað fram á 5. dag, en þá verður greinargerð nefndarinnar rædd og greitt atkvæði. Það verður þarna gallar á kosningunni sem að höfðu áhrif á niðurstöðunar. Og hvað gerist í framhaldi af því, það verður bara að bíða og sjá. Þannig að þú gefur ekki upp hvað þú ætlar að gera? Ég held að það sé nokkuð skýrt allavega hvað ég geri ekki. Ég ekki að fara að styðja seinni tölunar, alveg tímalist. En hérna, það er ýmislegt annað flókið sem að þarf að klára afgreiðslu á, sem að kemur þá betri ljós á 5. daginn. Atkvæðagreiðslan á 5. daginn, heldur að hún fari þvert á flokka eða eftir flokkslínum? Það bara of snemmt að segja til það. Nú undirbúningskjörbréfanefndin, hún hóf fund aftur klukkan 5 síðdegis og situr enn á fundi. Magnús Geir Eyjólfsson fréttamaður er á nefndasviðinu þar sem þessir fundir eru haldnir. Já, Magnús Geir, er eitthvað nýtt að frétta núna? Nei, í raun ekki. Nefndamenn sitja enn og reyna að berja saman loka útgáfu af þessari umtöluðu greinagerð. Enda mikið plagg eins og formaðurinn Birgir Ármannsson orðaði við okkur rétt áður en gekk inn á fund. En við hittum kjósendur í Norðvesturkjördæmi á förnum í dag og spurðum þá hvað þeim finnst að Alþingi eigi að gera við niðurstöður nefndarinnar. Kosningarnar hérna í Norðvesturkjördæmi, hvað finnst þér að þetta gera? Kjósa aftur. Af hverju? Að því rétt er rétt. Og leiðrétta það sem rangt er. Ég myndi vilja að seinni talning gildi. Af hverju er það? Bara, ég held að sé réttlátast. Við kjósundum séum ekki til í að fara að endur kjósa. Það á bara að láta fyrir kosninguna standa, það er mín skoðun. Þetta er bara, ég held að hún sé réttust. Og fyrir talninguna þá að seinni talninguna? Fyrir talninguna, já. Og af hverju? Ég kannski get ekki rökst upp það. Mér finnst þetta bara að það átti að geta að telja aftur. Það var ekki búið óska eftir í formlega við þá. Bara til þess að virða lögin og þingið og allt saman, þá finnst mér að eiga að kjósa bara aftur. Einfaldast, fljótlegast. Hættar þrasa, vera rífast ykkur svona smá hluti. Ef að fara að kjósa aftur, þá er ég ekki viss að ég geri það. Af hverju ekki? Að því mér finnst bara ekki vera hægt að bjóða fólki upp á svona vinnubrögð. Mér finnst bara að hérna, seinni talningi ég bara standa því að hún er rétt. Og hvað finnst þér þetta mál? Hvað finnst þér rétt að gera? Klárlega að kjósa aftur. Og af hverju? Bara svo þetta sé trúanlegt. Svo maður bara hafi trú á þessu. Ég myndi vilja láta fyrirtalningu gild og hætta þessu rugli öllu saman. Og af hverju er það? Að því mér finnstu orðu sem ekki rugli og töf á þingsetningu og ég vil láta fyrir tölur gilda. Eins og framkom í fréttinu hérna áðan þá fær nýkjörinn kjörbréfanefnd greina gerðin í hendur á morgun. Umræður fara fram á 5. daginn og atkvæði vera greitt að henni lokinni. En við vonumst til að geta flutt ykkur frekari tíðindi af fundunum í fréttum klukkan 10. Já, takk fyrir það Magnús Geir Eyjólfsson á nefndasviði Alþingis og við stöndum að sjálfsögðu vaktina áfram í þessu máli. Takk fyrir það. Við snúum okkur að öðru. Tíðinni fyrirburafæðinga, andvanafæðinga og meðgöngueitrunar er eilítið hærri á meðal COVID-sýktra ófrískra kvenna. Þetta segir yfirlæknifæðingar teymis Landspítalans. Hún hvetur til bólusetningar ófrískra kvenna sem geti skipt sköpum. Barn var tekið með keisaraskurði á Landspítalanum í mánuðnum vegna alvarlegra COVID-veikinda móðurinnar sem þurfti að liggja á grúfu í öndunarvél. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu heilsast móður og barni eftir atvikum. Barnið liggur á vökudeild Landspítalans. Ég kannski getur nú ekki tala mikið um einstök mál en
Það er auðvitað fjöldin allur af þunguðum konum fengi COVID. Stundum vill að þannig til að þær eru akkurat með sýkingu þegar kemur að fæðingu og stundum þurfum við að sinna þeim vegna þess að þær eru veikar í meðgöngu án þess að koma til fæðingar. Ef kona með virt COVID-smitt fæðir barn er henni sinnt með færasta starfsfólkinu svo ekki þurfa að kalla fleiri til ef eitthvað bregður út af. Það tekur á móti barninu í hlíðarfatnaði á hæsta sóttvarnarstigi. Hulda hvetur til bólusetningar ófriska kvenna. Hún skipti sköpum. Og þær eiga sérstaklega hætt að verða alvarlega veikar á síðasta meðgöngu þriðjunginum. Og bólusetningin vissulega kemur í veg fyrir alvarlega veikindi. Og það var ekki sem betur til þess að fylgikvilla veru algengar í þessum hópi, ekki fósturlát, ekki andvana fæðingar, ekki fósturgallar eða neitt slíkt. Eftir á móti með COVID-sýkinguna sjálfa þá hefur það leitt til hærri tíðni á fyrirburafæðingum, örlítið hærri tíðni líka á andvanafæðingum og síðan á fylgikvillum eins og meðgöngu eitrun verið störa. Einar, þú verður á þessum slóðum í Kastljósi í kvöld. Já, ég ætla að spyrja Ingileif Jónsdóttur, prófessor í ónæmisfræði bólusetningar barna. Nú hafa Kanadamenn, Ísraelsmenn og Bandaríkjamenn byrjað að bólusetja börn frá 5 til 11 ára og Evrópska sóttvarnastofnunin er að skoða það hvort að ég leyfa það í Evrópu og það er alveg nýtt verkefni fyrir heilsugæsluna. Ragnheiður Ósk Erlendsdóttir, framkvæmdastjóri hennar, ætlar að koma hérna líka og við ætlum að svona þess að fjalla það, hvernig það myndi ganga að bólusetja svona unga krakka. Síðan líka það eru ýmsir hópar hérna í samfélaginu sem hafa ekki þegið bólusetningu og heilsugæslan er að byrja með þessa bólusetningarútu til þess að ná til ákveðna hópa sem hafa ekki fengið bólusetningu. Hugsanlega bólusetningar á landamærunum. Þetta eru alls konar hugmyndir og við ætlum að fara yfir þetta í Kastljósinu. Kastljósinu eftir. Takk fyrir þetta, Einar. Og við förum til útlanda aftur. Matvælastofnun Sameinuðu þjóðanna telur að 6 af hverjum 10 afgönum þjáist af hungri. Vetur er að ganga í garð og spáir stofnun að áramót muni 97% landsmanna lifa undir fátæktarmörkum. Móðir segist eiga 2 kosti að deyja úr hungri eða selja börnin sín. Ekkert látur og hörmungunum í Afganistan. Lífsbaráttan hörð og það erfitt að finna eitthvað sem hægt að borða. Matvælastofnun Sameinuðu þjóðanna áætlar að 8,7 milljónir manna búi við hungursneyð. Hefur þeim fjölgað 3 milljónir á skömmum tíma. Örvæting fólksins mikil. Þessi móðir segist hafa tvennt að velja að deyja úr hungri eða selja börnin sín. Nú var kari mér neða, því vinni er að sinni ég vósið að hútaði paru, kýrðu og búgi mér og hölja, bæla mér neða var kari því vósið. Bæla vala kadar taragulju kadar maðsham, sjöma hólar úr lásunum og það sérhói og það balbaktu í það lása dæs. Undirbúningur hafinn fyrir nýja brú yfir Ölfusá. Verkið verður boðið út á næsta ári. Nýja Ölfusárbrúin verður stagbrú eða hengibrú, svo fyrsta sinnar tegundar hér á landi. Greiða þarf veggjald til að aka yfir nýju brúna. Gamla Ölfusárbrúin orðin lúin og þyrfti að takmarka umferð þungra ökutækja yfir hana, segir svæðistjóri vegagerðarinnar. Nýja brúin verður litla systir stórabeltisbrúarinnar í Danmörku. Undirbúningur er svo sem bara kominn vel af stað og það verið að vinna að hérna, forhönnun þessa dagana og klára svona skipulagsmál. Menn vilja aðeins breyta svona skipulagi fínisera þegar núna nær dregur. Þetta verður svo kvöldu PPP framkvæmd eða svona enga fjármögnun. Hún er boðin út þannig að verkhönnun og framkvæmdin er boðið út til enga aðila. Það maður búast í því að það verði á næsta ári það útboð. Það tekur daldið tíma svoleiðis útboðsferli. Eigið það vona á að sumir muni áframfari við gömlu brúna svo þeir þurfi ekki að borga eða? Já, eflaust mun einhverjir gera það, en hérna þeir sem vilja stytta sér leið og komast hraðar í gegn, þeir fara yfir nýju brúna. Svanur segir brúarsmíðina flókna að mörgu leiti. Taka þurfi tillit til margra þátta. Koma flóð öðru hvori hér í Ölfusá sem að hafa mikil áhrif á hönnum brúar og klakaburður sem getur verið. Og þetta er mjög virt jarðskjálftasvæði hérna sem hefur auðvitað mikil áhrif, þannig að það er að mörg að hyggja í þessu. Þarf þá brúin að vera teygjanleg ef það má orða það svo?
Já, það er eiginlega þannig að þetta er svona, já, hún er svolítið teygjanleg, sko. Það er eitt stöpull í miðinni sem verður hérna á eyjunni fyrir réttan okkur og svo getur hún svona hreyfst í báða enda. Nýja brúin verður 300 metra löng. Eftirvænting ríkir nú á jólaeyju í Indlandshafi þegar rauðkrabbar fara í sitt árlega ferðalag að ströndinni. Krabbarnir hafast við í skóginum þar til fyrsta regnið fellur á regntímabili eyjunnar. Þá skunda þeir af stað í fjölmennum flokkum í átt á hafinu þar sem þeir verpa eggjum. Kvenkyns krabbi getur verpt allt að 100.000 eggjum, öllu til tjaldað á jólaeyju til að krabbarnir komist óhultir á leiðarenda. Fjölmörgum vegum lokað og við aðrar fjölfarnar umferðaræðar búið að koma upp sérstökum brúm svo krabbarnir komist leiðar sinnar. Þeir dvelja í mánuð við sjávar síðan áður en þeir halda aftur sömuleg til baka inn í skóginn með tilherandi aðstóð annara íbúa eyjarinnar. Og þá að veðri, kuldaskil gangi við landið í kvöld og fer því kólnandi en það dregur hins vegar úr úrkomu. Á morgun verða él í flestum landshlutum og rólegur vindur nema norðvestan til. Á landinu verður norðaustan strekkingur. Hiti í kringum frostmark og það Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Kíkjum á æfingu hjá A og B landsliðum kvenna í handbolta. En stór landsliðshópur fer á morgun til Tékklands og tekur þátt í tveimur æfingamótum. Haukarinnu topplið Njarðvíkur í úrvalsdeild kvenna í körfubolta í gærkvöld. Og stórstjarnan LeBron James var rekinn af velli í annað sinn á NBA-ferlinum. Leik Detroit Pistons og Los Angeles Lakers í nótt. Það ætlum við yfir helstu atriði fréttatímans. Samfélagið brást börnum í viðkvæmri stöðu með því að senda þau á vistheimili á Hjalteyri segir bæjarstjórinn og Akureyri fólk sem dvaldi á heimilinu lýsir kynferðisofbeldi og öðru ofbeldi. Umsjónarmaður sanngirnisbóta kallar eftir opinberri rannsókn. Lögreglan í Wisconsin í Bandaríkjunum hefur ekki gefið upp ástæður árásar á jólahátíð í bænum í gær. Maður ók bíl á gangandi vegfarendur með þeim afleiðingum var að 5 létust og á fjórða tug slösuðust. Blóðtaka fylfullra mera hér á landi gróft dýraníðs þarf að banna strax, þetta segir dýraréttarlögfræðingur, alþjóðlega heimildarmynd málið var frumsýnd í dag. Alþingi verður sett á morgun og hefur ekki verið jafn langur tími frá kosningum til þingsetningar í meirinn 30 ár. Atkvæði verða greitt á 50 dagum, hvort kjósa eigi aftur í norðvesturkjördæmi eða seinnir talning látin gilda. Yfirlæknir fæðingarteymis Landspítala segir bólusetningu þungara kvenna skipta sköpum, þær dragi úr líkum á meðgöngu eitrun fyrirburafæðingum, keisaraskurðum og andvanafæðingum COVID-sýktra mæðra. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á rúf í kvöld.